telewizija tam też była, also jędrzyjska telewizja. Ale równie tam się mnie nie zbożyła, ich habe mir dort eine Lippenentzündung geholt. A to ja nie możę na ten boba sobie hören. Das mir das Wudżu do jędrzyjskiej, francuskiej, tam sind sie ja to zajadojczywać praktycznie. Sim se ja skończył, a potem se jen cuzy barbić na to zała. A sim se szminkowała, my dobrze szminkowane występować. A to jest tak zajadojczyło, że to jara potem bolało. A widzieć było. Ale to nie wiesz, to wiesz direkt eine zajadojczynie. Schminkstiftvergiftung. Also rebisches Barbara-Bisch in der Kuschelpad Pudla, da haben wir walisiskie, dokisheta, engelski, da prene raspitne vazayawana, samodroa. To pauhishi nebisch je musz, ale potom nie dom pauszota. Ten bas wird ensemble, no, solistiski bas, no. Ja. Also wenn ich na Kuschelpad Pudla, pon Christa Ronkets Bische Pudla. A tola je tvega rahlisraj, tola. To je jara do, a jen jara do jetzt nie na to myslil, na takie witzki, no, to je jasne.